Días ya el pasada desde yaman ambush con el Rural Bus 9554, ali na Barrio Buenavista. Pero maskin lejos, hindi también perder lingasa del mga viajero, tamunta bus para na Costa Oeste, siendo con el mal experiencia también como el explosión del bomba del septiembre 15, 2015 na pueblo, que yaman target con el Biel Transit. Asigun con el pasahero si Señora Ellen Melendez, residente de Labuan. Todo el día sila te embarca con el bus para Oeste, pero hindi siyempre tasapa el sulingasa. May mga kosa pwede asay, kaya alam mga kami tabolbe. Aki man kami na Southcom, kahit di mi anak ta entra eskwela, pero tabolbe kami, ayaw no ay klase. Pero kung tigo, normal lang ba? El sitwasyon, no iba ko sa takandingasa, el ba? Eh, hindi sa normal si kuan. Tan, kuan nyo, tan lingasa yo si Muntayan sina, oh. Otro también ni expresa opinión si Tata Bukoy, un pasahero también que todo el día tabiaha para na Labuan. Asigun pa kunili, hindi ele taman lingasa acerca del su seguridad. El chofer del bus, si Señor Jun, quien por 30 años sa tamaneja con el bus, ya habla que sin lingasa ele este tiempo, siendo no hay sila tasinti mga amenaso. Lejos asigun el Buenavista na suruta, rason para hindi ele man lingasa. Ang mente lang namin. May habla raso na kamino, mente. May taming grupo sir, may naman tamin. Istorba ka na na kamino. No obserbasyon del news team, nuay ni uno pulis o gwardya quien tamantene o bisya na lugar. Nuay ni guardia na entrance, inuay quien tachequea con el bus antes de viaja este. Bien visible también el mabasura lugar, que como ya queda abandonado lugar por cuantos años. Albert Luna, Dateline Zamboanga.